O ira kece na tauyavutaki lotu qo era sa tu ga e nodra ibulubulu. E dua ga e basuka na ibulubulu. Tucake tale o Jisu ga. Koya na vu ni qaqa. Kua ni vakamuria tiko na tevoro, na vu ni ca, na butobuto, mo lai vakarorogo kina. Baleta e druka o koya, o na druka tiko ga. Ke o via qaqa, vuli, cakacaka, vakaiyau, Jisu ena solia vei keda na veika kece ya. Au na vunau ena yakavi nikua ena ulutaga ga edatou sa tiko kina qo. Holistic salvation. The actualization of the will of God in Fiji and beyond. Na kena vakayacori na matanitu, na loma ni Kalou ki na noda bula. Qo na ka bibi, me kakua ni dua me calata. Kua ni dua me calata. Sa i koya na kena yaco na loma ni Kalou vei keda. Au na vunau ena dua na malanivosa nei Jisu, ka toka ena rua na tiki ni Vola Tabu, ka umana taucoko sara ga na ka e vakabibitaka na lotu vaKarisito. E a tu vosa leleka ga, ia qo na ka sara ga e tu kina, ka sega ni bale rawa kina na lotu vaKarisito. Ena tolu na ka e tukuna o Jisu, sa rui vuku me ologa kece kina o koya na ka ni matanitu ni Kalou, ka ka bibi ena loma ni lotu vaKarisito ena noda vanua, ena noda vuravura. Ke sa sega na tolu na ka oqo, ena bale, ena druka, ena sega ni vakaibalebale tu na lotu vaKarisito eda lewena oqo. Ena Marika wase 1, ena tikina e 14, ena tikina e 15. Ia ni sa biu ki na vale ni veivesu ko Joni, sa lako mai ki Kalili ko Jisu, a sa dau vunautaka na itukutuku vinaka ni matanitu. The good news of the kingdom. Sa tekivu me sa vunautaka o koya na uto ni cakacaka vakaMesaia, sa i koya na kingdom, na matanitu. Me vakarorogo kina, ke via sautu o Viti, ia o Viti me vakarorogo ki na matanitu ni Kalou. Sega tale ni dua na vanua me vakararavi kina, vakararavi ki na matanitu ni Kalou. Na Kalou koya na itaukei ni matanitu oqo, ena qai solia mai na veika kece e vinaka. Ke via kau tani na ivalavala kaukauwa vei ira na luveda, vakarorogo ga ki na itukutuku vinaka. Ya na ka e yaco mai kina o Jisu me mai vunau. Sa vunautaka o koya na itukutuku vinaka. Tikina 15, sa qai yaco na gauna, sa voleka na matanitu ni Kalou. Dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Tolu. Tolu na ka lelevu. Koya e uto tu ni noda toso oqo. Matai, tukutuku vinaka, good news. Good news. Qo na ka e davo koto kina na ilakolako. E sega tale, kemuni na veiwekani, ni rogoca, ni rogoca. E sega tale ni dua na itukutuku vinaka e tiko ena taudaku ni tukutuku e mai vunautaka o Jisu. Emeni mada kea. Emeni mada kea. Sega tale ni dua na itukutuku vinaka. Sega tale. The only good news is about the kingdom and about Jesus Christ. Vakaemeni tale mada kea. Au vakavinavinaka ni ko sa rogoca. Ia, au taro. Ena nomu tiko voli qo, na mataqali tukutuku cava o dau taleitaka? Mataqali tukutuku vakacava sara mada o dau solia vakalevu kina na nomu gauna? Sa rogoca na news ni noda vanua o Viti? Sa rogoca tiko na veimataka ena retio, TV? Na cava na itukutuku levu e lako tiko yani ka vakani tu kina na noda bula mai na social media, mai na itukutuku kei vuravura kei Viti eda rogoca na gauna oqo? Na cava na itukutuku e lako mai kina? Is there any good news? Na levu ni tukutuku e lako mai kina, it's all bad news. Dina sega. Na blaba mai kea, na mate mai kea. Baci vica na mate na vica na siga oqo. Sa rogorogo ca na ka kece ga. Na veileti. Veileti e lako tu. Eda rogoca. Sa sega ni dua. Ni rogoca. E sega tale ni dua na itukutuku vinaka. Na itukutuku vinaka dina ga ka duadua ga e kauta mai ko Jisu Karisito. Vakaemeni tale mada ena itukutuku ya. Kila na cava na wekaqu? Dua, koya e kauta mai na itukutuku vinaka ni dina. The truth. Good news of the truth. Koya e kauta mai o Jisu. Kauta mai o koya vei keda. Na dina. Sega tale ni dua na dina. Sega tale ni dua na dina. Tukuna o koya vata kei koya, I am the truth. Koya tale ga e kauta mai na good news of the truth. Jisu Karisito. Ke o via vakasaqara na dina, mo rawata o iko na kaukauwa ya, na dina, Ia tu lako ga vei Jisu. Jisu ga ena kauta mai. Sa levu na veidabui. Sa levu na veivakaisini. Sa levu na lasu ena vosa ni yalayala, vakawati, kei na veika tale eso. Eda sa lasu vakalevu baleta na cava? Sa yali, sa yali, sa yali na dina. Eda rogoca na matanitu sa oti, na kena yavu tu, na cava soti? Cava? Dodonu, cava tale? Cava tale? For 16 years, dodonu, kena karua, dina, kena katolu, savasava, totoka, vakasausau mada i kea. Vakasausau mada i kea. Yavu vinaka, yavu vinaka, yavu vinaka. Cici mai kina na noda matanitu 16 na yabaki. Ia eda kurabui ni oti sara ga na gauna ni veiliutaki, sa da rogoca rau sa vaqaqai tale. Au sega ni rere meu tukuna, baleta na dina. It's a truth. Na dina ya. E rawa vakacava? Dina, dodonu, savasava. Ia ni o sara na veiliutaki, vaqaqai tale ni so na leqa. O Jisu ena sega ni vaqaqai. Baleta o koya na dina. Haleluya! Koya na sega ni dua e vaqaqai koya. Baleta o koya kauta mai na itukutuku dina. Me baleta o koya sa voleka ni mate, me baleti koya sa qai sucu, me baleti koya kindergarten, me baleti koya secondary school, koya tertiary level, koya sa cakacaka tiko. Na itukutuku kauta mai o Jisu e baleta na veiveta ni tamata kece ga e bula tiko e vuravura. Vakasausau tale mada i kea. Baleti iko, baleti au. That good news is for you and for me. Hallelujah. Ya na itukutuku vinaka e kauta mai o Jisu. Tukutuku vinaka ni dina. Sega ni dua tale na lasu e tu kina. Dina, ke o sa vinakata mo dina, sa o vinakata na vinaka, lako mai vei Jisu. Koya tale ga e kauta mai ena siga levu nikua na itukutuku ni nuinui, ni vakanuinui. Kauta mai o koya ni dua tiko na noda inuinui ni oti qo. Oti qo, sa tiko lomalagi. Vakaemeni tale mada i kea. Sa rui vinaka na loloma ni Turaga. Sa rui vinaka. Mai mate me baleti keda. Sa vakarau tiko na lako ki kea. Sa tu oti tu na inuinui. Ke sega tiko na inuinui, lako mai vei Jisu, o koya ena solia vei iko na nomu inuinui ni mataka. Sa bera mada na lako ki kea, na inuinui ni mataka. O Jisu, he is our only hope now. Sega tale ni dua. Not your money. Not your career. Not your education. Not your family. But Jesus Christ is our only hope. Jisu Karisito, sega tale ni dua. Sega tale ni dua. Sega ni dua na kena isosomi vei iko vata kei au. Koya kauta mai good news ni nuinui. Kauta tale mai o koya na itukutuku vinaka ni vakacegu. Peace, shalom. The good news of peace. Koya kauta mai. Kauta mai o Jisu. Ke o lomaocaoca, ke o lomaleqa, tagi, tavutu, rarawa, mosi, bikai, yaluma ena yakavi nikua. Jesus Christ is bringing good news of peace to you, to your heart, to your family. Kauta mai o Jisu Karisito. Wekaqu, bogi nikua, na vakacegu. Sega tale ni dua e rawa ni solia vei iko, sega tale ni dua. Na tamata sucu mai na yalewa ena ruku ni matanisiga oqo, mai na itekivu kei vuravura me yacova oqo, ka na tawamudu me kauta mai na vakacegu. Noqu vakacegu e sega ni solia rawa o vuravura. Vakacegu tu vei Jisu. Ko kauta mai na itukutuku vinaka ni loloma. Lomani iko. He loves you. Tukuna vei koya tiko yasamu, ei, partner, o iko veitalia sara na nomu ivalavala ca, e lomani iko tiko o Jisu. Tukuna vei koya. Tukuna vei koya. Lomani iko o Jisu. Lomani iko tiko o Jisu, veitalia ga. Koya kauta mai na itukutuku vinaka ni vosa ni yalayala. Good news of God's promise. Sa yalataki tu vei keda. Dou lako mai, au na vakacegui kemudou. Dou lako mai, au na vakacegui kemudou. Raica mada, yalataka tu vei keda na bulabula vinaka, na sautu, na cavuisausau. Kemuni na itabagone, Jisu e kauta mai na itukutuku vinaka ni nona vosa ni yalayala na noda Turaga. Kauta tale ga mai o koya na itukutuku vinaka ni noda vakabulai. We are saved by that good news. He was hung on the cross, shed his precious blood for your sins and my sins. Koya kauta mai na itukutuku vinaka ni noda vakabulai na tamata. Eda tawase tani. Sa kena isau vei au na mate, ena Roma wase 6, tikina e 23. For the wages of sin is death. Sa kena isau vei au na mate. Au sa dodonu meu mate ena noqu ivalavala ca. Ia o Jisu kauta mai na itukutuku vinaka ni rawa vei au meu vakabulai ena nona loloma soli wale na Kalou. Sa solia mai vei keda prevenient grace of God. Sa vakarautaki oti tu na loloma ya. Ni ko qai sucu mai sa tu oti tu. O iko ga lako mai, mai taura, ciqoma ena vakabauta ena bogi nikua, o na nomu na loloma ya. Tu cake mada, lagata vata iratou na masu ga. Sa ka talei na nomuni loloma. Tu cake mada. Tu cake mada. Au vakarau tinia na ivunau na bogi nikua meu sureti tiko. Au kila ni sere kilai levu tu i Viti qo. Io. Nodra sere na gone taleitaka. Tu cake, lagata mada vua na Kalou. Sa ka talei na nona loloma. Io. Io, sa talei dina. To our viewers who are tuning in from abroad, Jesus Christ loves you wherever you are. Lomani iko tiko na Turaga. Nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa ka talei. Io. Sa lomani iko tiko ga o Jisu. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Ya na vuna e lako mai kina. Veisiga veibogi au kauta mai na itukutuku vinaka. Tukutuku ni loloma. Na cila ni vula, na kalokalo e se rautu. Na mudre ni cagi, na wai ni gunu me gunuva. Io. E sa ka talei vei au na nomuni lewa. Nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Io. Na wekaqu, e lomani iko o Jisu. Ya na vuna e kauta mai kina na veivakalotutaki eke. Ena loma ni macawa oqo baleta ni lomani keda. Meda vakabulai mai na noda ivalavala ca. Sa kauta tiko o koya na itukutuku vinaka. Eda rogoca na veibogi. Baleta o koya ga na itukutuku ya ena vakabulai keda. Io. Nomuni loloma e uasivita na veika kece ga. Nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa dina, vuabale me baleti iko. Nomuni loloma e sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Au kerea, dabe sobu. Qai dau nanuma e vei na vanua o vagolea tiko kina na nomu bula ki na mataqali itukutuku ni vuravura oqo, i vei? E tiko i vei na nomu gole tiko vakalevu, ki na itukutuku vinaka se ki na veitukutuku ni vuravura? Au nuitaka Sa na matata. E tolu na ka bibi qo. Koya e tukuni toka ena nona sa mai mate o Joni me sa biu i valeniveivesu. Sa tekivu qo na imatai ni vunau nei Jisu qo. Dua ya, tukutuku vinaka. Kena ikarua, ni ka e toso tu kina qo na lotu vaKarisito. Dou veivutuni. Repent. Repent. Tamata kece, veitalia e sega na nomu motoka, veitalia e sega na nomu vale, veitalia e sega na nomu provident fund, veitalia e sega na nomu insua. Kua ga ni o calata na veivutuni mo yacova. Rogoci au sara. Mo kua ni calata na veivutuni. Veitalia o calata na ka kece e vuravura. Koya na vosa oqo, kua ni o calata. Na veivutuni, na nomu cata, rarawataka, biuta, biuta, biuta. Sa rogoca na tukuni yalo ni turaga ni ovisa. Biuta, biuta. Ke dua tiko i ke sa vakataratara tiko na gunu, na mateni, biuta, biuta. Biuta. So tale na lasa i tuba, na dauyalewa, na dautagane. Rogoci au, biuta. Biuta. Na veivutuni, veivutuni dina, ni ko sa biuta. E tukuna o Jisu vakarua vakatautauvata ena Luke 13, tikina e 3 kei na tikina e 5. E tu vosa vata ga, tukuna veitaratara vei Jisu. Ni vaya, sa via tukuna mai ni sa via vakabibitaki na tikina ya. Tukuna o Jisu qo, kevaka dou sa sega ni veivutuni, dou na mate vaka tale ga kina ko kemudou. Tikina e 3, tikina e 5. Kevaka dou sa sega ni veivutuni, dou na mate vaka tale ga kina ko kemudou. Vakasamataka, kena ibalebale sa itukutuku bibi, au taro, o iko sa veivutuni oti? Na veivutuni qo, o sa na biuta. Dau vosa ca, sa oti na vosa ca. Dau veikadruvi, oti vakadua. Ni oti na macawa oqo, e dodonu me sa savasava mai ya, sa sereki, sa oti na kakase, sa oti na veidusi, sa oti na veicati. Baleta cava? Sa veivutuni na tamata. Ni ko sa veivutuni, e ya na ka ena qai cakava o Jisu. Koya na qai kauta tani. Ya na noda sa vakatusai keda, au sa cala. Sa qai yalodina o koya, yalododonu ena imatai ni Joni wase 1 tikina e 9. Yalodina, yalododonu o koya me bokoca, vakasavasavataki keda mai na veika kece ga e sa sega ni dodonu. Aisea 43, tikina e 25, o yau, o yau ga au sa bokoca na nomu talaidredre. Ena vukuqu ga au na sega ni nanuma tale. Baleta cava? Na Kalou sa savasava vua. Ni ko sa veivutuni tale nomu ivalavala ca, sa vakatusai koya yani, kila na cava o koya e bokoca. Sa vakarota na Kalou meda veivutuni. Cakacaka 17:30. Ia na gauna lialia sa vosota oti na Kalou. Ia sa vakarota ki na tamata kece ga. Laveliga o koya tamata. Laveliga o koya tamata. Laveliga o koya tamata. So e sega ni laveliga. Rogoci au, kila tiko ya. Sa vakarota ki na tamata kece ga, biuta sobu ligamu. Ki na veivanua kece ga, mera veivutuni. Na ivakaro, it's a command from above that you must repent. Must repent. All mankind, all human being. Tamata kece ga. Different races, different colors. You must repent. Meda veivutuni. Meda veivutuni. Ena ka bibi. Qarauna de o sa lotulotu tiko mai, sa malumalumu, sa lutu sobu, sa tekivu backslide na nomu bula. Dau curuma tiko mai vakawasoma na valenilotu, sa yali, sa yali, sa yali. Sa tiko tale tiko e dua na vanua, sa backslide tiko na bula oqori, sa soli bula oti tu. Talatala, e dau veivutuni tale ga na tamata lotu. Io, dau veivutuni tamata lotu. Tukuna vei koya e yasamu, o iko na qase, e dodonu mo veivutuni. O iko na siga dina, e dodonu mo veivutuni tiko. Veivutuni, veivutuni. E tukuna kina na Vakatakila. Vakatakila wase 2 tikina e 5. Mo nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina. Tarava sara ga, veivutuni. Rogoca. Tarava sara ga, veivutuni. Sa lutu sobu mai na ivavakoso mai Efeso. Ena ka era dau kila kina e liu, na masumasu, na vakasoqoni vata, na wili Vola Tabu, na veika kece, sa lala mai na valenilotu. Sa kila na Kalou, sa yali na nomudou loloma. First love, sa yali. The lost of first love. Sa yali. Ko ra dau masu, ra dau sere ena kaukauwa, ena qaqa, na tiko ni Yalo Tabu. Sa mai yali na vavakoso lotu mai Efeso. Sega ni sa yali tiko e Muanikau? Au taro vei kemuni na ivavakoso. Sa tiko na cakacaka ni Yalo Tabu, ni vakila tiko na katakata, na bulabula, ni sokalou vua na Kalou ena kena katakata. Vakacava ni tukuna masumasu, o makutu tiko se o sa vuce sa mai? Vakacava ni tukuna vuli Vola Tabu, o taleitaka se o sa voraki tu? Sega, au sa kila tu na iVola Tabu. Rogoci au, sa lutu tiko oqori na ivakarau wai. Sa tukuna mai, sa lutu, sa lutu, sa lutu na ivakarau ni katakata, na thermometer ni bula vakayalo. Sa tukuna tiko mai, sa lutu tiko. Sa lutu tiko, sa dodonu. Rauca mada na tiki ni Vola Tabu qo. Mo nanuma na ka ko sa lutu mai kina. Veivutuni. Veivutuni. Ke sa sega, au na lako vakusura yani vei iko. Au na kauta tani mai vei iko nomu itutu ni cina mai na kena tikina. Kevaka ko sa sega ni veivutuni. Ra na bibi ni veivutuni vua na Turaga. Ena kau tani mai na rarama sa bau toka. Isa, au masuta. Yalovinaka, kemuni na ivavakoso muanikau, ni kakua ni vakatara me lako mai na Turaga qai mai kauta tani na rarama. Sa na qai butobuto na nomu bula. Veivutuni. Vakaimeni mada kea. Kena ikarua, qo na ka bibi ga e vunautaka tu na lotu vaKarisito ena gauna oqo, mai na kena itekivu ni lotu vaKarisito oqo, me yacova ni na oti na vuravura oqo. Ena vunautaka tiko o koya na itukutuku vinaka. Kena ikarua, veivutuni. Kena ikatolu, dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Na noda vakabauta, sa i koya na noda ciqoma mai vu ni yaloda, noda dolava na mata ni yaloda, meda kaya ni o Jisu a lako dina mai ki vuravura, mai mate ena vukuda. Keda meda vakabauta, meda bula kina. Na noda rawa ni dolava na yaloda, na vakabauta e rawa ena vosa ni Kalou. Ena Roma wase 10, 17. Eda sa kila kina ni sa rawa na vakabauta ena vakarogo. Ia na vakarogo i Karisito, vakarogo ena vosa i Karisito. Kena ibalebale na vakabauta e rawa ni da vuli Vola Tabu, wili Vola Tabu. We must read our Bible every day. Read, study, meditate on the word of God. Veisiga, veisiga, veisiga. Kemuni na veiwekani lomani. Kena ikatolu ya, veivutuni. Vakabauta. Ke o rawata ya, sa yaga na veivakalotutaki qo. Emeni. Au sa sureti tiko na bogi nikua. Ciqoma na itukutuku vinaka. Veivutunitaka nomu ivalavala ca. Vakabauti Jisu ni sa nomu Turaga, nomu Kalou, nomu iVakabula. O na kauta lesu ki vale e dua na bula vou sara ga ena yakavi nikua. Kauta lesu. Se o matalotu cava, se o matalotu cava. Qo na ka e vunautaka na matalotu kece ga. Duidui beka na papitaiso. Duidui beka na Siga Tabu. Duidui beka na ka e vunautaki baleta na kakana. Se na cava tale da vakaduidui tiko kina. Rogoci au. Tolu na ka qo, sega ni na duidui kina na matalotu. Tukutuku vinaka. Veivutuni. Vakabauti Jisu. Au sureti tiko na bogi nikua. Lako mai.